Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Аԥсни Қырҭтәылеи рызҵаара аӡбаразы Женева имҩаԥысуа аиԥыларақәа иахьа уажәраанӡа лҵшәада иаанхоит. Абри атема иалацәажәон Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниеи Аахыҵ Кавказ азҵаарақәа рзы Европатәи Аидгыла ахаҭарнак Тойво Клаари Аахыҵ Кавказ азҵаарақәа рзы Европатәи Аидгыла аполитикатә абжьгаҩ Биорно Киунеи реиԥылараҿы. Атәыла ахада иазгәеиҭеит Европатәи ахеилак ҩ-ҳәынҭқаррак рыбжьара аҭынчразы аиқәшаҳаҭра анапаҵаҩра ишацхраало. Европатәи Аидгылара ахаҭарнакцәа идкылоу Аслан Бжьаниа бзиала шәаабеит ҳәа реиҳәеит. Иазгәеиҭеит, ас еиԥш иҟоу аиԥыларақәа алҵшәа бзиақәа аадырԥшырц шрылшо, Аԥсни Қырҭтәылеи рыбжьара иҟоу аҭагылазаашьа аҭышәантәалареи аиҳәынҭқаррак агәрагара рыбжьаҵара азҵаараҿы. Ҳара иаҳҭахӡам аҭагылазаашьа аҽарцәгьарц, ҳара иаҳҭахӡам аибашьра, ҳара ҳадгьыл ҳахықәиҭуп, аӡәгьы дҩымаҳхырц ҳашьҭаӡам, ҳаҳҭгьы аӡәгьы иаҳҭаӡом, убри азҵаара аҟны шәылагылозар иҭабуп ҳәа шәасҳәоит. Женева иҟоу адискуссиақәа 12 шықәсатәы ацәажәара ҳаҿуижьҭеи алҵшәа маҷуп. Убри аус аҟны алҵшәа ҳаур ҳҭахуп, иаҳҭахуп аиқәшаҳаҭра, аибашьра ҟамларц азыҳәан ҳәа, убри зегь ақьаад рнапаҵаҩырц Қырҭтәыла анапхгара. Убри азҵаара аҟны иҳавагылоуп абарҭ аҷкәынцәа, асасцәа иахьа иаҳҭо. Я считаю, что у нас действительно очень много вопросов перед нами, которые мы можем обсудить, которые мы будем обсуждать, и надеюсь, что посредством обсуждения этих вопросов нам удастся продвинуться вперёд. Аиԥылараҿы убасгьы иазааҭгылеит жәларбжьаратәи ахеидкылақәа рыбжьаҟазарала аиҳәынҭқаррак ирыбжьоу аимак шьаҿа-шьаҿала аӡбара алыршахап ҳәа. Я очень надеюсь на существенное обсуждение всех существующих возможностей для сотрудничества. Мы со стороны Европейского Союза были и остаёмся вовлечёнными и присутствуем в Абхазии уже многие годы. И мы очень надеемся, что нам удастся углубить эти отношения. И мы рассчитываем на возможности, которые позволят нам рассмотреть дальнейшую поддержку и дальнейшую помощь Абхазии. Аслан Бжьаниа иазгәеиҭеит, еиуеиԥшым ашықәсқәа рзы Европатәи атәылақәа рхақәиҭтәразы имаҷымкәа аԥсуаа рхы шақәырҵахьоу, Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аҿгьы аԥсуа еибашьцәа рлагала шмаҷым. Ари ҳрыцҳара зегь зыхҟьаз убри ами, усҟан ишаҟаз еиԥш иҟаӡам, амч змоу афашистцәа, аха иҟалеит убыс аҭагылазаашьа, 28 шықәса раԥхьа ҳазбарц зҭахымыз, ҳаҟаӡамызшәа згәы иаанагоз ауаа ракәхеит Қырҭтәыла иахагылаз. Урҭ абра иааины еибашьит, уи ибзиаӡаны ирдыруеит. Ҳара аӡәгьы ҳнеины ҳаимабашьӡеит, ҳаргьы азин ҳамоуп, ҳаргьы ҳҳәынҭқарра ҳҭахуп. Убри аҟынтәи ҳшәықәгәыӷуеит даара. Даараӡа ҳшәықәгәыӷуеит, шәаҳхаҵгылоит ҳәа. Аиԥылара аҳәаақәа ирҭагӡаны аҩ-гангьы еицырзыфеидоу азҵаарақәа ирылацәажәеит. Аҳәаанырцәтәи аделегациа ахаҭарнак Тойво Клаар иазгәеиҭеит, агәаанагара шимоу ишьақәгылаз аҭагылазаашьаҿы ицәырҵыз азҵаарақәа рыӡбараҿы аганқәа зегьы еиқәшаҳаҭхап ҳәа. Ҳара ҳганахьала арегион аҿы аҭышәантәалара ауп иаҳҭаху. Иара убасгьы ҳақәгәыӷуеит Аԥсны аганахьала ацхыраара аҟаҵаразы алшара ҳашәҭап ҳәа, иҳәеит иара. Аидгылара ахаҭарнакцәа идикылеит иара убас ашәарҭадара ахеилак амаӡаныҟәгаҩ Сергеи Шамба. Сариа Кәарцхиаԥа, Алекса Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны ауааԥсыра акоронавирус чымазара рацәыхьчаразы аоперативтә штаб адырра злаҟанаҵо ала, иҳаҩсыз уахыки-ҽнаки рыла агәаҭарақәа ирхыжьын 137-ҩык, урҭ рахьтә 57-ҩык акоронавирустә инфекциа рыдырбалеит. Уажәазы Гәдоуҭатәи агоспиталь аҿы ишьҭоуп 168-ҩык. 18-ҩык рҭагылазаашьа уадаҩуп. Аоперативтә штаб ҳауааԥсыра рахь ааԥхьара ҟанаҵоит иахәҭоу аԥҟарақәа ирықәныҟәаларц. Ачымазара ҿкы цәырҵижьҭеи аҳақьымцәа русура еиҳахеит. Урҭ уахи-ҽни рпрофессионалтә уалԥшьа нарыгӡоит. Ишдыру еиԥш, ачымазара зыхьуа рхыԥхьаӡара есыҽны иацлоит. Убри аан аҳақьымцәа разымхара апроблема хаданы иҟоуп. Аха убас шакәугьы, дара хеигӡарак ҟамҵакәа ацхыраара зҭаху рхаҵгылара рҽазыршәоит. Гәдоуҭатәи аковид госпиталь аҿы аус зуа рнаҩсангьы аҭыԥантәи аполиклиникақәа рҿы аҳақьымцәа ачымазцәа рыдыркылоит. Анаҩстәи ҳанҵамҭаҿы ҳара ҳҽазаҳшәеит урҭ русуратәы шәзеиҭаҳәара. Ҳкорреспондент Амра Зарандиаԥҳа дырҭааит аҳҭнықалақь аполиклиникақәа. Ковид-19 рцәа иалоуп ҳәа агәҩара змоу ауааԥсыра уи асимптомқәа рхы иадырбалозар, уахи-ҽни аус зуа аҭел ахь иаслар ауп. Анаҩс апациентцәа ахьынхо аҭыԥ ала ахәышәтәырҭа аҭыԥантәи аҳақьымцәа рыҽрымардар ауп. Иазгәаҭатәуп уи знапы иану аҳақьымцәа ҳазҭагылоу аамҭазы аусутә рацәаны ишрымоу. Убас Аҟәатәи актәи ақалақьтә поликлиника аҟәшаҿы акоронавирустә ҿкы змоу апациентцәа ирхылаԥшуеит хҩык аҳақьымцәа. Урҭ дыруаӡәкуп Оксана Лакербаиа. Лара лажәақәа рыла, ачымазара ачымазара аҿкы зыҟны ишьақәыргылоу, насгьы уи рцәа иалоу-иаламу аилкааразы атестқәа аазҭахьоу, аха аҭакқәа змауц рхыԥхьаӡара иааидкыланы 500-ҩык рҟынӡа инаӡоит. Иаҳхысыз амш ала 30-ҩык сыдыскылеит, ара мацара акәӡам аус ахьызуа, МРТ-центр ҳәагьы ыҟоуп, уагьы еицӡаны, даараӡа ауаа рацәоуп. Ус баша ишәогьы дыҟоуп, акгьы змыхьуа, акы зыхьуагьы зынӡа еиҿкааны изеилымкаауа ишыҟаҵатәу ахәышәтәра. Агәыр зхала иззыҟамҵо дыҟоуп, егьыс амедсестра инеиуа ус аӡәгьы дҳамаӡам инаҳашьҭуа, убри азыҳәангьы ҳаиҵаханы ҳаҟоуп даараӡа. Телефонла ҳаицәажәоит. Дара рыхәшәқәа иржәқәо, инҵәақәо, нас иацырҵо, иацрымҵо, иааныжьтәу, арентген аныҟаҵатәу, атест аныҟаҵатәу, убри зегьы еибаҳҳәоит. Аҳақьым есыҽны аус луеит аԥсшьара мшқәагьы уахь иналаҵаны, апациентцәа ахәышәтәырҭаҿ еиԥш ҭеллагьы лыҽрымалдоит, шьаҿа-шьаҿалатәи рыхәышәтәра дацклаԥшуеит. Абраҟа иазгәаҳамҭарц залшом, аҳақьым маҷк лаамҭа анлымаҳх, ҳҭыхрақәа ахьынӡацоз, зыбжьы иаглырхаз аҭел еихсыӷьрак шамамыз. Асааҭ 6 инаркны ашьыжь иалаго ателефон асра, асааҭ 12 рзы аҩны саннеиуа, аусура ашьҭахь снатәоит, сыблокнот ашьҭысхуеит, избанзар есыҽны иацлоит ачымазцәа. Убырҭ рыхьӡи рыжәлеи, убырҭ радреси иахьынхо, убырҭ ртелефонқәа, убри зегьы анҵаны, рысхемақәа изласхәышәтәуа, нас коррекциа ҟаҳҵоит, иасуеит, иааныжьтәу, иагырхатәу, иацҵатәу, абри ҳаҿуп, зегьы срыхьӡаӡом. Нас ианызбалак, ибжьасыжьыз ателефон дара сырзасуеит. Иазгәаҭатәуп аҳақьым ҭыԥла илыҵанакуа ачымазцәа рнаҩсгьы илыдҵаало зегьы рыхәышәтәра мап шацәылымкуа, аха агәынамӡара аалырԥшит аҩны зҽызхәышәтәуа ачымазцәа, аҳақьымцәа рабжьгарақәа ирықәымныҟәо рганахьала. Иахьа аӡәы дысзасит, сгәылацәа абри ҟашәымҵан ҳәа сарҳәан, абыржәгьы ашоура сымоуп ҳәа салҳәеит, иҟалымҵар ауӡомызт, аамҭа лцәыӡит, хәымш агәыр ҟалымҵаӡакәа убыс дтәан, лгәыла илалҳәеит иҟабымҵан ҳәа. Аха иахьа дысзасын, ишаҭахыз ласҳәан, далагеит агәыр аҟаҵара. Аҟәа араион аполиклиникаҿ акәзар, уаҟа ковид-19 зыхьны аҩны ахәышәтәра иахысуа ахылаԥшра рырҭоит ҩыџьа аҳақьымцәа. Урҭ дыруаӡәкуп Асида Агрыԥҳа. Лара есыҽны ҭелла апациентцәа лыҽрымалдоит. Шәышԥаҟоу иахьа? Иҭабуп шәахьаҳзаасыз, иахьа ҳгәабзиара хар амаӡам, шәымчала, ушьҭа 12 ԥшьба ҳачмазаҩижьҭеи. Ҳшоурақәа нас ус хәыҷык еишьҭыҵуеит, аха егьирахь хар ҳамаӡам, иахьа ҳгәабзиарақәа иаҳа еиӷьуп. Шәани шәареи иацы ишәзыӡырҩыз ахәшәқәа жәоума? Аиеи, шьыжьла ахәылбыҽхала иаҭаху зегьы ишынагӡатәыз, ишҳашәҳәаз еиԥш, убыс анагӡара ҳаҿуп. Аҳақьым лажәақәа рыла, ҳазҭагылоу аамҭазы хылаԥшра зылҭо апациентцәа 150-ҩык инарзынаԥшуеит, урҭ зегьы амедицинатә картақәа рзаартуп. Ачымазаҩцәа ҳраион аҿы иҟоу исзасуеит ателефон ала, ҳаицәажәоит, рчымазара сзеиҭырҳәоит, ирыхьқәа сзеиҭырҳәоит, шаҟа мшы ичмазаҩха сзеиҭырҳәоит. Нас убри зегьы еилкааны ирзыҳаҩуеит ахәшәқәа, ма ираҳҳәоит ижәтәу, ичмазаҩны аҩны иалоу, нас ҳарҭ Аԥсны ҳанхоит, аҩызцәа рымоуп, аҭынхацәа рымоуп, ирзеиҭасҳәоит, ана шәдәылҵыр ҟалаӡом, адәқьан ахь шәнеир ҟалаӡом. Апациентцәа рымаҵ аура, урҭ ирызцәырҵуа азҵаарақәа зегьы ирыхьӡаны рҭак аҟаҵара, ахәышәтәра уҳәа убас ирацәоуп рнапы иану аҭыԥантәи аҳақьымцәа. Дара ҳтәыла ауааԥсыра рахь ааԥхьара ҟарҵоит асанитартә нормақәа ирықәныҟәаларц, иахьынӡауа рхы ирыкәша-мыкәша иҟои ргәабзиара иазхәыцларц. Амра Зарандиаԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҭырқәтәыла иҟоу аԥсуа хеидкылақәа рфедерациа агәыҳалалра цхыраара ҟанаҵеит. 300 000 доллар рыхә агуманитартә цхыраара Аԥсны агәабзиарахьчара аминистрраҿы ироуеит. Уа иҟоуп ачымазара аҿкы аҿагыларазы хымԥадатәи амедицинатә маҭәахәқәеи ахәшәқәеи. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Агәыҳалалратә цхыраараҿ иҟоуп зыхә цәгьоу зыԥшаара уадаҩу атест системақәа, еиуеиԥшым ахәшәқәа, асабрадақәа, иҷыдоу ашәҵатәы, аҳауа албаадара азыҳәан ицхыраагӡоу амаругақәа уҳәа иахьатәи ҳазҭагылоу аамҭазы зда ԥсыхәа ыҟам. Ари агәабзиарахьчара аминистр ахь аимадара рыбжьан, насгьы хаҭалагьы Гәдоуҭа ахәышәтәырҭа иҳамоу аҳақьымцәеи дареи абри ирҳәаз, абри ирҭахыз, иахьатәи иахәҭаз амаругақәеи ахәшәқәеи даараӡа цхыраара ӷәӷәоуп. Ҳақәгәыӷуеит, даргьы ақәгәыӷуеит, наҟ-наҟ иҵегьы ирылшозар, уигьы мҩаԥыргоит. Ҭырқәтәыла иҟоу аԥсуаа рхеидкыла афедерациа агәыҳалалратә цхыраара аҟаҵара иазхәыцуеижьҭеи акрааҵуан, иара авирус анцәырҵыз раԥхьаӡатәи амшқәа инадыркны. Аха ачымазара иахҟьаны уаҟагьы аҭагылазаашьа акыр иуадаҩын, убри аҟнытә ари аҩыза акциа усҟан изалмыршахеит. Аҭагылазаашьа маҷк ианҭышәынтәала, Ҭырқәтәыла иҟоу аԥсуа хеидкылақәа рфедерациа рыгәҭакы нарыгӡеит, аидара еиқәыршәаны Аԥсныҟа иаарышьҭит. Аха сара иаҵасшьар исҭаху, Ҭырқәтәыла аҳәынҭқарра ахаҵгылара ду шымҩаԥыргаз ари азҵаараҿы, уи раԥхьа инаргыланы агәабзиарахьчара аминистрра Ҭырқәтәыла, насгьы адәныҟатәи аминистрра. Ирылшоз ала, нас абас иахьатәиала иааит, ара иҟоуп Аԥсны, ишахәҭоу еиԥш рхы иадырхәаратәы аҳақьымцәа аҭагылазаашьа рымоуп. Аԥсны агәабзиарахьчара аминистрра иахәҭоу ақьаадқәа еиқәыршәаны иааз агәыҳалалратә цхыраара дәықәырҵоит Гәдоуҭатәи аковид госпиталь ахь. Иара убас ари ацхыраара рызшахоит ачымазара зыхьуа рыдкылара иазыхиоу егьырҭ ахәышәтәырҭақәагьы. Лаура Қаԥшьԥҳа, Стеԥан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра. Иалагало аԥкрақәа рынагӡашьа ахылаԥшра арҭоит аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра ақалақьқәеи араионқәеи рҟәшақәа. Урҭ ауааԥсыра ргәы рҽанырҵоит иарбоу аԥҟаррақәа ирықәныҟәаларц. Убас аҳәынҭавтоинспекциа аусзуҩцәа ҷыдала игәарҭон ауаажәлар атранспорт аҿы апассаџьырцәа рымҩангараан иарбоу аԥҟаррақәа иахьынӡарықәныҟәо. Аха имҩаԥгаз агәаҭарақәа иаадырԥшит аилагарақәа автобусқәа, амаршрут таксиқәеи рҿы ауааԥсыра еизааигәаны итәан. Иҟан асабрадақәа зҿамызгьы. Иара убас ауааԥсыра ргәы рҽанызҵо ақьаадқәа рыла еиқәшәамызт арныҟәцаҩцәагьы џьоукы. Агәаҭарақәа инарҷыданы амилициа аусзуҩцәа ауааԥсыра ргәы рҽанырҵон, ирабжьаргон аԥҟарақәа еиларымгаларц. Атәылаҿы аепидемиологиатә ҭагылазаашьа ахьыуадаҩу иахҟьаны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра даҽазныкгьы ауааԥсыра рахь ааԥхьара ҟанаҵоит аҭакԥхықәра ҳаракыла иазнеирц иалагало аԥкрақәа. Аҟәа ақалақь ахада Беслан Ешба имҩаԥигеит аҳҭнықалақь ауаажәлар атранспорт аусура иазкыз аилацәажәара. Уаҟа иазааҭгылан апандемиа аамҭазы атранспорт аусура шеиҿкаау. Иалагало аԥкрақәа инарықәыршәаны апассаџьырцәа ааигәаны еидтәалар ҟалаӡом, иара убас асабрадақәа рҿазароуп. Октиабр 15 инаркны Аҟәа ауаажәларратә транспорт аусураҿы еиҭах аиҭакрақәа алагалахоит. Атранспорт азы Аҟәатәи адепартамент аиҳабы Ҭемыр Абӷаџь ажәалагала ҟаиҵеит атранспорт иҭало зегьы амаскақәа рхарҵаларц, убри аан ашахмат порядок алартәара хымԥадатәины иҟамларц. Ари ажәалагалазы Беслан Ешба Аҟәатәи аҳақьым хада Алла Белиаева лгәаанагара дазҵааит. Лара илҳәеит, зегьы амаска рхазар, еидтәалазаргь шауа. Убас ала, ашахмат тәара ҳәа изышьҭоу акәзар, рекомендациак аҳасабала иҟалоит. Убри алагьы иӡбан атранспорт аҿы ауаа рацәа ҭарымҵаларц, аха иҭало зегьы амаскақәа рхазарц. Апассаџьырцәа уи аԥҟарақәа рықәныҟәара мап ркуазар, амашьынаныҟәцаҩ атранспорт аанкылара азин иоуеит. Всё, автобус не едет никуда. И маршрутка тоже не едет, пока он не покинет этот... Атранспорт аусура шцо гәарҭаларц ареидқәа мҩаԥыргалоит. Аҟәа ақалақь ахада Беслан Ешба иҳәеит, атранспорт аҿы аҭагылазаашьа санитартә-епидемиологиатә ԥҟарақәа ирықәшәо шыҟаҵатәу. Иара аинформациа имоуп уаанӡа иалагалаз аԥҟарақәагьы зегь шрықәымныҟәоз, автобусқәа зегьы адезинфекциа ишахымсуа, аха иахысызшәа шәҟәы шрыцу. Ақалақь аҳақьым хада илыдиҵеит уи ахылаԥшра азалуларц. Аҟәа иҟоу атранспорт амаршрут ахь иҭыҵаанӡа ашьыжь адезинфекциа иахыслоит, аха ақыҭақәа рахь ицо ашьыжь дара амашьынаныҟәцаҩцәа рхаҭақәа адезинфекциа ҟарҵалароуп, нас Аҟәаҟа ианаалак, араҟагьы атранспорт наплак аҿы инеины уи иахыслароуп. Егьа ицәгьазаргьы аԥҟарақәа ирықәныҟәатәуп, аџьармыкьеи атранспорти рҿоуп зегь реиҳа апроблема ахьыҟоу, зегь аҭакԥхықәра ҳадуп, саргьы уахь сналаҵан, иҳәеит Беслан Ешба. Нам надо сейчас любой ценой сбить количество заболевших. У нас есть несколько мест такие, это рынки и общественный транспорт. Ақалақь ахада ихаҭыԥуаҩ Автандил Сурманиӡе иҳәоит, Аҟәа иқәынхо ршәарҭадара азы ирылшо аусқәа ишырҿу, аха ауаа рхаҭақәагьы рҭынхацәеи ирзааигәоу рҿаԥхьа аҭакԥхықәра аадырԥшыр шакәу. Аҿкы ицо жәдыруеит, ари Аԥсны мацара акәӡам, ари аҿкы ахьырҿиаз, ари аҳәынҭқарра дуӡӡақәа рҿгьы апроблема дуӡӡақәа рымоуп, зегьы аҿагылан ақәԥара иаҿуп, ҳаргьы ақалақь аҿы есыҽны абри алацәажәароуп ҳазҿу, иаха асааҭ 10 рзыноуп абраантәи ҳанцаз, аилацәажәарақәа рацәаны иҳаман, иҳалшо зегьы аҟаҵара ҳаҿуп, абри аԥҟарақәа иҭыҵхьоуп, иахьа иҵегь иҭыҵқәоуп аԥҟарақәа, убри ҳанацымныҟәа, хәыҷык ҳусқәа цәгьахоит, ҳара ҳазламаҷу ала, аӡәы иԥсҭазаара далҵит ҳәа анҳаҳалак, даара ҳгәы иалсуеит, зегьы ҳрыхӡыӡаауеит, хәыҷык ҳаицхырааны зегьы абри иахьа иоуа жәбоит, зегьы ари ҳара ҳзыҳәан мацара акәӡам, изаҟоу ари ачымазара, ари зегьы ирԥырхагоуп, аха ҳара ҽакала ҳауп аԥсуаа ҳаилкаара, апату еиқәҵара иҳамоу, абзиабара иҳамоу, ахӡыӡаара иҳамоу ахәыҷқәа рахь, аиҳабацәа рахь, убри ҳахәаԥшны уаҩҵас ҳанацымныҟәа, ҳусқәа хәыҷык ҳаԥхьаҟа ицәгьахар ауеит, зегь раԥхьа инаргыланы ҳхы ҳахьчароуп зегьы, ҳҭаацәа, ҳҩызцәа, ҳақәлацәа, ҳгәылацәа, еилкааны уаҩҵас убри ҳацныҟәар, аԥҟарақәа убри ҳадаҳкылаз, иаҳа аҭагылазаашьа иаҳа еиӷьхоит. Автандил Сурманиӡе ауааԥсыра рахь ааԥхьара ҟаиҵоит ачымазара рхы ацәырыхьчаларц ирызхәыцырц рҭынхацәа, иазгәеиҭоит аепидемиатә ԥҟарақәа рықәныҟәара зегьы ишыруалу. Мадина Бганба, Давид Аҩӡба, Аҟәа ақалақь апресс-маҵзура. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрреи иара араионтәи ақалақьтәи ҟәшақәеи рхаҭарнакцәеи агәаҭарақәа мҩаԥыргоит акарантинтә ԥҟарақәа ауааԥсыра иахьынӡарықәныҟәо аилкааразы. Дара ҭааит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет. Араҟа аҵаратә процесс шцац ицоит, арҵаҩцәа ражәақәа рыла зегьы акарантинтә ԥҟарақәа нарыгӡоит. Ахыбра аҩналарҭақәа хԥа амоуп. Иахьатәи аамҭазы уаҟа иҳарҭаз аинформациала астудентцәеи арҵаҩцәеи рыбжьара иҟоуп зшоура шьҭыҵыз. Дара зегьы аҩны рҽырхәышәтәуеит. Аҩныҵҟатәи аусқәа Аҟәатәи рықалақьтә усбарҭа аиҳабы инапынҵақәа назыгӡо Асҭамыр Ҳагәышь иҳәеит, аԥшьашаҽны ҩаԥхьа аҳәынҭқарратә университет ашҟа ишымҩахыҵуа астудентцәа, арҵаҩцәа акарантинтә ԥҟарақәа иахьынӡарықәныҟәо аилкааразы. Шьҭарнахыс амаининг фермақәа русура азакәанла иҳәақәҵахоит. Аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аекономика аминистр Кристина Озган амаинингқәа рышьақәыргылареи анаҩс ахархәараан иахәҭоу аԥҟарақәа рықәныҟәареи рзы ақәҵара лнапы аҵалҩит. Ишьақәырӷәӷәоуп асиеи уахь алаларазы арзаҳали рформақәа зеиԥшрахо. Абри атәы аанацҳауеит аекономика аминистрра асаит. Амаинингқәа знапы алаку аусҭкылаҩ истатус рымазароуп, убасгьы ашәахтә еизгара аминистрраҿы ашәҟәы иҭагалазароуп. Дара аекономика аминистрра ашҟа иахәҭоу ақьаадқәа наргароуп. Аԥҵара 21 иахымгакәа Амшын Еиқәа афымцамчахь арзаҳалқәа аларҵароуп афымца системахь амаинингқәа рыҿакразы. Ишьақәыргылоу аԥҟарақәа рынагӡаразы мап ацәызкыз русура аанкылахоит. Ихарҭәаау аинформациа шәоурц шәылшоит аекономика аминистрра асаит аҿы. Аԥсни Кавкази Урыстәылеи еицырдыруаз ауаажәларратә усзуҩ, зыԥсадгьыли зыуаажәлари рзы згәы еисуаз. Абас изырҳәоит зыԥсҭазаара иалҵыз Тарас Мирон-иԥа Шамба. Аԥсни уи анҭыҵ инхо аԥсуа милаҭ зегьы ҳзы даараӡа ицәыӡ дууп уи иҟамзаара. Иԥсадгьыли имилаҭи рахь имаз агәыбылреи абзиабареи ҿырԥштәыс иаҳзынхоит. Иара хаҭала дыздыруаз иҩызцәа гәыблыла дыргәаладыршәоит, иагьалыркаауеит илшамҭақәа. Зыԥсҭазаара зтәыла анҭыҵ изхызгаз, аха зусқәа зегьы зыжәлар ирзызкыз, аԥсуа-абаза жәлар рконгресс аԥҵараҿы игылаз, ауаа бзиа избоз, даргьы бзиа ирбоз. Тарас Мирон-иԥа Шамба дыздыруаз рхаҿы абас даанхеит. Акыр шықәсқәа аус ицухьаз Геннади Аламиа иҳәоит, Тарас Мирон-иԥа иԥсҭазаара акәӡам дзылҵыз, дызлыҵыз ижәлар роуп ҳәа. Амца иқәҵаны хәышҭаарак иҿызкааз аӡәы иеиԥш ихәышҭаараҿы иаразнак ауаа идикылон. Иара иакәымзар, уи ажурналгьы зҭыҵӡомызт, иара иакәымзар, 25 шықәса дызхагылаз аԥсуа-абаза конгресс уи ашәҟәы аҟны инхон, егьыс ус ауаа еиднакыло, егьи уҳәа сагьзыҟалаӡомызт. Ус иҵаауеит, избан иара дзалырхыз усҟан президентс, уаҳа аӡәгьы даҟаӡами ҳәа уажә ааигәа зҵаара аӡәы исиҭеит. Са усазҵаауазар, уи аамҭазыҳәан абас Нхыҵ Кавказгьы аибашьра иаламгацызт, Нхыҵ Кавказгьы уахь Ҭырқәтәылоума иахьакәзаалак, иара еиԥш ирдыруаз, иара еиԥш иззыӡырҩуаз аӡәгьы даҟаӡамызт. Тарас Шамба дхәыҷаахыс аԥызара ааирԥшуан, ашкол данҭазгьы иман ихатә гәаанагара. Аҟәатәи ашьхаруаа рышкол аҿы аҵара аниҵоз, Нестор Лакоба ипатреҭ иманы апарад ахь дцәырҵхьан иҩызцәа дрыцны. Усҟантәи аамҭазы Нестор Лакоба иаахтны иӡбахә аҳәара азин ыҟамызт, ашкол анапхгара иаб иҟынӡа инаргеит уҷкәын иҟаиҵаз ҳәа. Иаб Мирон Михаил-иԥа иҷкәын лахь ииҭеит, усҟан Тарас хәыҷы аҭакс абас иҳәеит: уара уԥсҭазаара уара уақәиҭуп, сара стәы сара сақәиҭызааит ҳәа. Усҟангьы ишьҭиххьан иԥсҭазааратә позициа. Тарас Шамба Аҟәатәи ашьхаруаа рышкол даналга ашьҭахь дҭалеит Москватәи аҳәынҭқарратә университет. Даныстудентыз инаркны Москва инхоз ҳџьынџьуаа еидикыло далагахьан. Максим Горки ихьӡ зху алитературатә институт аҿы аҵара зҵоз ҳашәҟәыҩҩцәа ҿарацәеи иареи аиԥыларақәа мҩаԥыргон. Акрышықәсқәа напхгара ззиуаз аԥсуа диаспора аиҿкаарагьы урҭ ирылҵшәахеит. 1973 шықәсазы Тарас Шамба дҭалоит ЦК КПСС ауаажәларратә ҭҵаарадыррақәа ракадемиа аспирантура. Сара аамҭала Москва уи академиаҿы аҵара сҵон. Аспирантура сынҭаз избон, ҳаиҿцаауан, иҭаацәаҿы снеиуан, сааиуан. Ҭаацәалагьы иманшәалаз уаҩын иԥҳәыс Нели. Еицырдыруа журналистын. Англыз бызшәала иҭыҵуа журнал «Советская женщина» ҳәа иҟаз напхгара азылуан. Еицырдыруаз уаҩын. Ахшара бзиа рааӡеит. Иԥҳацәа ҩыџьа аӡәы журналиступ, еицырдыруа журналиступ, егьи наукаусзуҩуп. Изхысҳәааз, абри аҭаацәа ирымаз атрадициа нагӡо Тарас Мирон-иԥа деиҳабуп. Аспирантура даналга ашьҭахь академиа аректор ус иеиҳәеит: уара Аԥсны ақырҭцәа рполитикатә гәыԥқәа рҿаԥхьа уаԥсыуа националистзаауеит, уаԥхьаҟа ԥеиԥш уоураны уҟаӡам ҳәа. Аха еснагь зхатә гәаанагара змаз Тарас Мирон-иԥа иалихыз амҩа дацәхьамҵӡеит. Тарас дахьыҟазаалакгьы Аԥснынтәи џьаргьы дымцаӡеит, дахьыҟазаалак Аԥсны даԥшаауеит, иара ида ԥсыхәа амаӡам. Ажәлар рзыҳәан иаҳа ишеиӷьхоз ара дыҟазар иҭыԥ аҿы уи, ҳәарада, аха уахь дахьыҟазгьы уигьы ҳажәлар ракәын иззеиӷьыз. Избанзар, уи дыцҳаражәҳәаҩны даан. Дыцҳаражәҳәаҩны усҟан ҳара ҳәынҭқарра ҳамамызт, дыцҳаражәҳәаҩын ҳәа уаҩызан амаҵура ҟаӡамызт, аха уаҩрыла дыцҳаражәҳәаҩны даан. Иара есымша уаҵәы ҳәа дхәыцуан, уаҵәы ишԥаҟалари Аԥсны? Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра ианалага актәи амшқәа рзы Нхыҵ Кавказҟа дцеит, хатәгәаԥхарала еибашьра иаауаз агәыԥқәа реиҿкаараҿы илагала дууп. Дахьнеилакгьы зегьы дырдыруан, ииҳәоз иазыӡырҩуан. Аибашьра ианалагаз еиҿкааз аԥсуа-абаза жәлар рконгресс дахагылоит, иааиԥмырҟьаӡакәа 25 шықәса аус иуеит. Ҳаҭыр зқәу алахәылаҳәа ахьӡ иахҵан, Тарас Шамба дырҭаахьан 38 инареиҳаны аҳәаанырцәтәи атәылақәа. Ҳхылҵшьҭрақәа ахьыҟазаалакгьы реимадара акәын хықәкыс имаз, абри ижәбо адырраҭара цыԥҵәаха ҟаҵан Тунис 2007 шықәсазы. Сынтәа 15 шықәса ҵуеит аԥсуа-абаза абри аконгресс шьақәҳаргылеижьҭеи. Уи аамҭа шыҟаз Аԥсны инхо зегьы ирдыруан. Аха абри адиаспора адунеи аҿы иҟоу иаҳдыруан, аха абасҵәҟьа ацхыраара аҟаҵара рылшоит ҳәа ҳаҟаӡамызт. Абасҵәҟьа ҳаидгылоит ҳәа ҳгәы иаанагаӡомызт. 1989 шықәса инаркны 1991 шықәсанӡа СССР жәлар рдепутатс дыҟан. Аԥсны аинтересқәа рыхьчара иадҳәалоу азҵаарақәа рӡыргараҿы илшаз рацәоуп. Аҵыхәтәантәи аилатәара иҟаз Верховный Совет СССР ҳәа иҟаз аҿы депутатс Владиславов, иара, Алиоша Гогәуа, Фазиль Искандер анаҳхәоз аамҭазы егьи дылхын. Владиславгьы иаргьы иҟарҵаз маҷӡам, депутатк иаҳасабала, Аԥснытәи аԥсуаа ҳазҵаарақәа рӡыргараҿы. Владислав еиԥш политик иаҳасабала, анаука усзуҩык иаҳасабала, Тарас Мирон-иԥа иуристк иаҳасабала иидыруаз рацәан, убарҭ рыхшыҩқәа анеиларҵалак алҵшәагьы иуан. Азинхьчаратә ҭҵаарадыррақәа рдоктор, Урыстәылатәи аҳәынҭқарратә ахәаахәҭра-економикатә университет апроректор Тарас Шамба 300 наукатә усумҭақәа дравторуп. Дырмит Гәлиа ихьӡ зху апремиа далауреатын аԥсуа ҳәынҭқарра аҿиараҿы илагалеи, Кавказ ажәларқәа реимадарақәа рырӷәӷәареи, акыр шықәсатәи иџьабааи рзы ианашьан Ахьӡ-аԥша аорден актәи аҩаӡара. Дениза Гергиаԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Тарас Шамба иԥсҭазаара дахьалҵыз еидама днадышшыларақәа шаац иаауеит. Ҳара даҳцәыӡит ауаҩы замана, апатриот, иналукааша ауаажәларратәи аполитикатәи усзуҩ, абас аҳәоит Москватәи аԥсуа диаспора иҟарҵаз адышшылараҿы. Убасгьы адырра ҟарҵоит аԥсы дызҭоу аҭоубыҭ шықәыргылахо аԥшьаша асааҭ 12 инаркны 14-нӡа Москва аклиникатә хәышәтәырҭаҿы. Тарас Шамба иҭаацәа убасгьы ирыдышшылеит Аԥсны ауаажәларратә палата алахәылацәа, аполитикатә партиа иаку Аԥсны, иахьаԥшыз. еиԥшым азанааҭ еидгылақәа рфедерациа, Москватәи аԥсуа реилазаара «Аламыс», Гәдоуҭа араион ахадареи араионтә еизареи абыргцәа рхеидкылеит. Тарас Шамба анышә дамардоит асабша жьҭаарамза 17 Абырхықә ақыҭан. Алахьеиқәратә митинг мҩаԥысуеит Шамаа рыҩнаҭаҿы. Абри атәы анацҳауеит ауааԥсыра аԥсыжра аиҿкааразы аҳәынҭқарратә комиссиа. Фазиль Искандер ихьӡ зху аурыс ҳәынҭқарратә драматә театр Липецк имҩаԥгаз афестиваль иалауреатцәахеит. «Русдрам иреиӷьу актиорцәа рансамбль» ҳәа аноминациаҿы аҳамҭа ранаршьеит. Жьҭаарамза 11 рзы аԥсуа актиорцәа Липецктәи аҳәынҭқарратә академиатә театр асценаҿы ахәаԥшыҩцәа иддырбеит Гольдони икомедиала иқәыргылоу аспектакль «Кьоуџьаа рҭыӡшәа». Иазгәаҭатәуп жәларбжьаратәи афестиваль Липецктәи атеатртә еиԥыларақәа шымҩаԥырго 36-нтәи, сынтәа Аԥснынтә актиорцәа алахәын раԥхьаӡа акәны. Уажәы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, Аԥсны иахьаҵанакуа уаҵәы амш шәшьуеит, ақәа леиӡом, уахынла 21, 16, ҽынла 21, 26 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 23 градус. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир аҿы ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.